Yun, good morning mga idol. Susundo tayo ng bisita. Yun. Galing Boracay. Kalibo, lilo. Kalibo nila tiki. Kalibo, lilo ang tiki. Kalibo te. Basta lang. Kalibo lilo, kalibo. Kalibo. Kalibo lilo tiki. Kalibo, lilo. Kalibo ka? Kalibo ma. Ma'am, kalibo ka? Lilo tiki. Lilo. Kalibo lilo tiki. Kalibo, lilo, ma'am. Kalibo lilo tiki. Ma'am, kalibo ka? Kalibo. Lilo tiki lilo. Kalibo, lilo. Kalibo lilo tiki kalibo. Kalibo kay boss? Kalibo lilo tiki kalibo. Kalibo, sir. Ayan, nandito na sila ni ma'am. Kalibo lilo. Kalibo kay boss? Ayun yung may sticker. Ayan, sunduin ko na. Kalibo. Lilo tiki lilo.